a Miss CHILLLOS de YouTube. Oli, les quiero agradecer por el apoyo del video de ayer. Estoy tan feliz. De veritas que... Muchísimas gracias, estoy súper agradecido por su apoyo, mis chiquillos. Ya muy a luego les traeré más contenido. En serio, muchísimas gracias por el apoyo de ayer. Estoy muy feliz. Luego les traeré cosas informativas, historias como rol, gigachitos. Y bueno, como muchos me han de conocer, y yo soy Gatita Amorosa. Y muchas gracias por llegar hasta aquí. Los quiero.